Tini norokni bwskango ma phaimani khe omo hai si, TPF Telamra division bai luajijak kaisa Mongia PS o chwng 9 tarikni simi permission manjak, hwnkhe tinini 11 tarik o chwng ei Mongia bazaro chwng tini TPF ni kokpir panda ba street corner khaini thangmani chwng 2ta ni simi 5ta jora khe chwng najak. Chwng o jaga o thangwi Telamra division ni TPF wngwi ha tei dophani bangwi chwng kok sani thanglai thani o chwng mait khachi laigwi chini rangchak Tipra hano chwng phiyokani bangwi chini Patal Kanya Jamatia ni netrite bai TPF bodol swnamjak. Chwng Bharat ni Supreme Court case jora, Bharat ni Supreme Court jora chwng case thangwi rwlaijak. Oro bisingo chwng NRC bo case khaijak, Passport Amendment Act no bo chwng kasulaijak, tei CAA no bo chwng case khailaijak. Omo hai khaiwi chwng rangchak hani Tripura ni borok dophano TPF ni khorang bai tini aste bosor cholilai tongkha, chwng khailai tongmani. Bo si tini ni salo chwng uram uram kwbangma no chwng program TPF ni ha tei dophani bangwi chwng khailai tonglaimani. Bo si tini Mongia bazar ni aro chini Tipra borok dopha wngwi tongnai rok, je aroni Tiprasa rok, Tipra Motha khainai rok, aro borok chwngno meeting khairoliya. Haini bangwi chwng tini police prosason rok bai bo salai naikha, borok naidi chini thani o guli shoot khaiyani rok order kwrwi, chwng haini bang norok bulai toklai wnglai khlai chwng norokno swkak maya, je kwbang bono paikuknai, omo hai rok kok sajagwi. Hwnkhe chwng tini thana o chwng 2ta ni simi 5ta jora chwng jora najak no sano norok chwngno khairwmaya hai de, hwnkhe chini thani khomota kwrwi omo twi rok. Hwnkhe norok wnglainai khe wnglai di, bulainai khe bulai di, toklainai khe toklai di, omo hai kok si sao borok. Hwnkhe no tei chwngno borok loge rwmaya omo hai khe sao. Hwnkhe no chwng haini bangno chini rangchak Tipra hani takhuk tei bukhuk songno ha tei dophani bangwi TPF khorang tisai tongmano aste bosor cholegwi jotto hayungni Tiprasa borokno nukjak. Bo si tini TPF bai songsai tlangjak, TPF bai chubagwi tlang thangjak Tipra Motha je tabuk ADC o sorkar wng tongnai rok. Tini borok oro dopha bai dopha khaklaiwi, dopha bai dophano sikri laigwi, omo hai khe borok side khagwi chini rangchak Tipra hani borok rokno omo hai khe oroi poroi khai tongha. Haini bang rangchak Tipra hani borok dopha songno jottono koinai, omo hai khe mangno bar bar no wngwi tongkha hwnkhe chwng rangchak Tipra hao twma bwnglai sinai. TPF phatarni borok phainai rokni bangwi si, illegal migrant ni bangwi si choba khailai tongmani tini aste bosor Supreme Court o case rwlaiwi. Bo si tini omo hai khe si chini borok dophao wngwi kwbangma party swnagwi, regional swnagwi, ancholik, regional khaigwi, national party khaiwi chwngno kwbangma ha tei dophani samung tangnano kebengwi tong tongo. Haino rangchak Tipra hani takhuk tei bukhuk songno ang koinai, chwng Telamra division kaisa ya, sara Tripura ni TPF no omo hai khe Tipra Mothani mungwi dopha bai dophano chukli rogwi borok omo hai khe chwngno khai tongha. Haini bagwino ang je chini 184 bosongni rajani busuk Pradyot no Tipra Mothani chairman no ang koinai. Nwng chwngno Raj amolni hai khaiwi, kwina khangphuruni hai khaiwi, nwng kwina khangwi chwngno rajani birudde samung tangrwma hai, nwng tini desono khagani thangwi, 12 tarigo nwng deso khagani thangwi tongo, chini rangchak Tipra hani borokno twiwi. Haini mang chwng TPF, chwng Tipra hano chwng hasing kolsa bo yakaya, wapi kolsa bo yakaya, chini je TPF tongsak, ba chini rakma tongsak, chwng TPF ni samungno tangwi, chwng hasing kolsa bo yakaya khaiwi, chini rangchak Tripura hani national party khainai, regional party khainairokno kwbwi samung tangdi hwnwi chwng kwbwi o logo rwbaidi hwnwi TPF wngwi ang Telma division ni wngwi. Haini bangno chwng tini je khaijak phaimani mangpili no nai naibaidi. Haini bangno chwng tini je je bumung mano, je jeno chwng sinigo, bono chwng aini bisingtwi chwng chini Mongia thana, hai khe ba chini Telamra thana o chwng borokni mungwi chwng case ma khainai. Hai hwnwi norok thani ang kok rwkha. Haini bangno ang rangchak Tripura hani joto borokno phununai ba koinai. Chini rangchak Tripura ha kochogwi tongkha phatarni borok rokni chukli bai. Haini bang rangchak Tripura hani borok dopharok khasi baijadi, TPF ni aste bosorni samung tang tongmano nai nai baijadi. Jotono khunumwi kwbwi lamao chwngno khosadi hwnwi TPF ni wngwi ang norokno koijajak kha. Aswkno hambai. Khe wngkha. Tipra Motha song oro chwng thangwi thangma si chwng thangwi meeting amo khai thangwi botol bai si, botol bai si, botol bai si thangwi. Hathai sakani si kasagwi botol bai kokhlai laha, sot bai kokhlai laha. Hwnkhe latha kotorma kotorma nini da seng kotorma kotorma twi thangbai. Ani chini juta kotor kotor thujang si chini juta bo paiyang bokhorok twi lai thangha, bokhorok hai khe kono bai kisa nangya wng thangha. Bo hai rok wng ha. Hwnkhe tani borok hai khai nang ba sak bai sak se tongmani borok tongmani hai khai na. Borok khe le chini oro yathaigo bo hai borok borok kohormani khaya nangya de. Chwrai wng phaigwi yathaigo kisa nang holo ha. Thwikhung rok bo huljak kha baksa, baksa ba khargwi yok bai kha, baksa kono motai khe khalai khe rwgwi pathor kotorma kotorma bai borok nai kohoro. Hwnkhe thwikhung rok bo huljak kha baksa, baksa yathai rok nang bai kha. Khar yang khe tei nangnai, kharwi si ma tonglai si, yang twi, yang baksa, yang baksa khe kwbangma si khiklai bai si borok. Hai bum, bum phate ma bum khiklai bai khe si. Kwbangma hai wai si borok chaya khe si borok. Gari sa si lai yang motor kwrwi kha khe si borok khiklai jang. Kohor lai khe si borok khai si. PS permission rok manjak de? Manjak. Manjak. Latha kotorma kotorma twi borok oro jaga borok ni flag khai tok wani he pura ready khe chwngno borok phailai. Borok no chwng omo adas porjonto sanka borok thani, hai phano borok chwng romaya hino. Borok je borok ni sorkar, borok ni ichha, borok ni khomta tongkhugo hinwi sir bo chwngno sagwi. Norokno meeting khairwya khe butok khai. Tipra Motha song tini chwngno butok khaimani khe borokni Mongia kami o BJP no bo khairwya phu, IPFT no bo khairwya phu, TPF no bo khairwya phu, Congress no bo khairwya phu, borokni Mongia kami o kunu party no Tipra Motha khairwya phu, kunu party no meeting khairwya phu borok. Hai khe chwngno tini mana khaiwi chwngno akromon khaiwi chwngno hinta khai de hoirani khai rohogo chwngno, chwngno dukhu ma rogwi. Omo butok khaiwi, dumpra sipra khaiwi, chini mai rok joto satung bai bini hamrok. Borok bwrwi rokno manwi rok jotono. Bwrwi rokno bas no singkhala basa bai borok kok omo. Borok ni thani, Tipra Motha rok ni thani, bwrwi chwla kwrwi borok bwrwi no bo haino bodro bo kok sagwi. Bwsa rok phano tangnai bai bwrwi rok phano latha twi tongwi borok borok attack khai bai. Borok ni tong chaya, yakha yakho ta jora. Waisa bo haino 27 tarikh o bo bwrwi rokno rape khainai hwnwi. Borok bodro bo khaigwi bwsak tangkha. Ta bo hai hai khe waisa bwrwi rokno, bwrwi rokno borok rape khainai. Bodro bo hongwi borok kok sil sagwi tongo. Latha kotorma kotorma twi borok chwngno Borde ekta amo rajniti ni amo wngsi. Chwngno bwrwi cherai jotono ati khaiwi chwngno borok bwrwi rokno bo osinkhola bwsa basa bai bo borok chwngno omo ottachar khaio, omo hongo sago, tei borok chwngno masa masa thunai de, chanai de hinsa borok swngo chwngno. Tipra Mothani Pradyut chini Pradyut Maharaja ha ni bubagra hin bo bachai phaima ba, bo hai khe de borok ni Tipra Motha chwngno borok sikha ro. Bono ang Pradyut no kaisa bono omo swngani muchungo. Omo de Tiprasa thansa, omo de Tiprasa thansa, thansa hai khe de chwng. Thansa bulai tolai di, thansa wngmanai. Thansa bulai di tolai di, thansa wngmaya. Thansa ni bagwi borok thansa ha, bono chwngno jobab rw thung. Bwrwi chwrai kwbangma no hai khe khaimani no borok jobab rw thung. Tipra Motha se borok no khaimani, butok khaimani borok jobab rw thung. Borok ni lukurok thani aswkno jobab sano. Borok akromon khai, borok buino ber, omo hai khe si cholai tong borok. Joto jaga Tipra Motha tong le, ar bini rok khairok, nini rok khairya bo. Hai, hai le. Bini oro khma khai bile, tangni oro le khaiya ba. Tangni. Bini oro khai bile. Amo joto meeting khani permission tong. Khaya, riya chwng khariya. Eko thai chwng khariya. Joto permission tongo. Ei, chwng khariya. Nong nogo thangwi khai. Election ba jatai, election ba chalasa. Nong nogo thangwi khai. Ei, nong nogo thangwi khai, oro ya. Oro ya. Nong nogo thangwi khai. Jai jai nogo khai de, oro ta sapai de. Oro ya, oro ya. Oro mumbiya. Gari nor de, gari songya nor. Bo mumbiya, oro kulu jana kariya. Yak ka tu sini kan jana kekhe. Tala sini oro kulu. Oro ya, no ga amra Bangli bai bai sanai ro. No ga ha sanai ro. Thanglai de, thanglai de. Thanglai de, thanglai de.